asomo yugo igo korekana se wodi ya Nyakoe igabara kurogusi hawo komusira Dr. Matiang'i bakorawa no Senator Richard Onyonka Anthony Kibagende hegati ya baraibande igo bagendera wa komokera gose gukwanira bomo bomugusi na komwakire koko homuske Matiang'i asubura iwense kogendera talia sebate buna talia so kubagekana olikitodiboni asanya oroboti rwa senchira yoboikirano Omogoko obaumerania abamenyi bebunge ya Kitutu Chache South na Boige County ya Kisii imbe ward ya Nyakoe asegeti kya Nyanguru asomuyigo yo obakuwikiranwa nabarai ao asibasangerekana anene siasa yarorekana kubwata inse anene asekirenga yokuralia obomo bumugusi mujumbe bwebunge yaiga ya Kitutu Chache South Mheshimiwa Anthony Kibagende mwaziri mukuru w'echisemi Ezekiel Machogu omo Senator Richard Onyonka na kati ya barai bande kurwa orogongo rwa Gusii nigo baikira nororo anene asukuralia siasa y'omurembe na boigo asibarolekana kumwakire koko Dr. Fred Okengo Matiang'i ase okurigie kerogo ky'oburai bwense intubu no mu Gusii lazima toberi boelimo mwanyigure isikari ginkorwanira abantu baito na kinkorwani wiga bunge galia na Kasongo na Wetangula na abantu bande ekere tokurwana tochamo naenda abantu mbare Gusiiga bagotorwania batete gotoseberani mwanje igaba Gusii nyumba yo mu Gusii achakerete mboge tutu unanko batego tambe omuge tutu no matuwa Gusii naenda karo muge tutu akoria segete no aba Gusii bons bago karaki wanchirenga twashibye tokoria so mwana to Fred Okengo Matiang'i ingoro kingo ngamwesi gomokoria so Fred Okengo Matiang'i ogukwanekerekyo nigo bagikeria anene siasa chechisegi na boigo ogwatananekana buno mu Gusii anene ebirebiga omwana bu mu Gusii aberega gwesokia asukuranirira ekerogo ky'oburai bwense asobochole bonene burubusyo bungo byo konya Kenya Matiang'i twanjire nganera togunga mukono ekyo maeri abantu baminto babo betutu igontagete nje no Mheshimiwa Onyonka n'abantu baminto bagushiengima wanjire toreto mu Gusii narora abana bagusii bakwanekerwa ryegeti ya Kisii omugetutu akabutwegasi mwancha manganaito. You have been threatening people in our county. You have been disrespecting people in our county. You have been disrespecting Fred Okengo Matiang'i in this county. I want to tell you today, we shall not give you an opportunity with those little goons you walk around with to harass our people and beat up our people. Asenkwana ya yomo Senator bwe county ya Kisii omoske Richard Onyonka nigo akwanira obomo bwaye no moske Machogu aboigo bakubwaterana na Omingo Magara ase okubwaterana eliokorosie serikali ye county asobochori obonene buribusyo anene kuruga sorogongo rwa Gusii Rutonga yaotia Ngonga morobo gagana gosenaki Ngonga morobo gagana Nyoroki gai Ngonga morobo gaga Machogu Omogaga Machogu omogabana Nyoroki gai Eti munere yo yasabe seseni namange arorekana kagukwanerwa gati yabo gosieme biara chisegi chabere chikonekiwa ankyo ime county ya Kisii aseboigo kero yomo aganaliwe kogenderera kuralia omorembe na boigo kokora siasa ere ya magenderero kulende tali okunereria abande Rega segeti kia Nyanguru ke utoke wodi ya Nyakoe bunge ya Kitutu Chache South ime county ya Kisii eliane nkorokwa Dipon Asanya